Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh teman-teman, dimanapun berada. Ini aku baru tiba di hutan ya teman-teman. Biasa aktivitas kalau ke hutan nyari-nyari burung yang ada di alam liar. Ini aku baru tiba ya teman-teman. Oh ya teman-teman, biasanya aku tuh berangkatnya pagi subuh, setelah sholat subuh biasanya berangkat. Namun tadi pagi pas mau berangkat tiba-tiba hujan. Kita kan bawa kamera, takut juga kena hujan. Oke ya teman-teman, lanjut di video burung. Kita mulai dari burung yang pertama ya teman-teman, yaitu burung mantenan jantan. Disebut burung mantenan atau burung pengantin karena warnanya yang sangat cantik, enak banget dipandang. Warnanya sangat cerah, ada warna oranye dan hitam di bagian kepala. Burung ini sering terlihat berkoloni di masing-masing daerah. Nama sebutan pada burung ini berbeda-beda ya teman-teman. Ada yang menyebutnya sepah tulin, burung berapi-api, burung mantenan, dan lain sebagainya. Makanan burung ini adalah jenis serangga, ulat, dan memakan buah-buahan ceri yang ada di hutan Kalimantan. Untuk burung berikutnya atau burung yang kedua masih sama ya teman-teman. Ini juga burung mantenan, namun mantenan yang betina ya teman-teman. Sama seperti yang jantan, yang membedakan hanya pada warna bulu. Dan tubuhnya ini sedikit kecil dibanding dari yang jantan. Terlihat kuning cerah, hitam pada sayap, warna oranye di dada dan kepala. Burung ini sering ditemukan di daerah perbukitan dengan hutan yang lebat ya teman-teman. Ayo teman-teman, mau pilih yang mana nih? Yang betina atau yang jantan? Pasti bingung kan? Karena jantan dan betina bulunya sama-sama bagus. Burung-burung cantik seperti ini benar-benar membuat kita betah
berada di hutan. Namun sayang beribu sayang, burung ini sudah terancam punah ya teman-teman. Diakibatkan oleh pemburuan liar serta hutan kita yang semakin hari semakin menipis. Selanjutnya burung yang ketiga ya teman-teman, yaitu burung kolibri separaja. Burung ini adalah jenis burung pemakan nektar, namun kadang juga memakan larva semut. Bentuk dan ukurannya kecil, namun paruhnya agak panjang. Pada burung jantan terdapat warna merah dari dada, punggung, hingga kepala. Dan di bagian dagu ada 2 garis berwarna hitam mengkilap. Sering dijumpai di daerah perbukitan dan pinggiran sungai ya teman-teman. Burung ini juga jenis burung teritorial ya teman-teman. Jika sesama burung jantan bertemu, mereka akan saling mengintimidasi. Meskipun di alam liar populasi burung ini masih banyak ya teman-teman, namun status burung ini termasuk burung yang dilindungi. Nah teman-teman, jika melihat burung ini sebaiknya jangan ditangkap ya teman-teman, agar populasinya di alam liar tidak terganggu. Dan jangan sesekali ya untuk merusak alam atau merusak hutan. Ayo teman-teman, tebak ini burung apa ya? Iya, betul banget teman-teman. Ini adalah burung kolibri separaja yang betina. Yang betina warna bulunya agak beda ya dari yang jantan. Kalau yang jantan ada merahnya, sedangkan yang betina nggak ada. Seperti yang teman-teman lihat, warnanya agak ke hijau daun ya teman-teman. Bahkan ada yang mengatakan kalau warna hijau seperti ini adalah warna hijau zaitun. Dari segi makanan, untuk yang betina nggak jauh beda ya dari yang jantan, yaitu sama-sama memakan nektar atau memakan telur dan larva semut. Untuk yang betina, dia lebih jinak ya dari yang jantan. Berikutnya, yang kelima yaitu burung cabai benalu merah. Burung ini sering terlihat di pohon yang banyak benalunya ya, dan juga sering menyebarkan benih-benih benalu pada ranting pohon. Seperti yang teman-teman lihat, ketika burung ini mengeluarkan kotorannya, maka kotorannya tersebut terdapat biji benalu, dan biji benalu tersebut nempel pada ranting pohon. Sesuai dengan namanya, burung cabai benalu merah, makanan utamanya adalah buah benalu serta ulat-ulat kecil yang ada di dedaunan. Warna burung ini lumayan cantik ya teman-teman. Seperti yang teman-teman lihat, warna merah di bagian kepala, bagian mata dan punggung warna hitam. Sedangkan dari dagu ke ekor yaitu berwarna putih. Setelah ini masih ada loh burung yang tidak kalah unik dari burung-burung sebelumnya. Aku yakin nih, pasti ada yang belum pernah melihat burung ini. Ayo, tebak apa sih namanya burung ini? Si kecil, mungil, imut, cocok banget buat panggilan burung yang satu ini. Namun jangan dianggap remeh ya burung ini, karena burung ini salah satu jenis burung pelatuk ya teman-teman. Jadi sama seperti pada pelatuk lain, burung ini juga mampu melubangi pohon. Untuk namanya, burung ini sering dipanggil oleh sahabat kicau mania, yaitu burung tukik tikus. Dan yang teman-teman harus ketahui juga, burung ini adalah burung pelatuk terkecil di dunia. Oke teman-teman, terima kasih banyak sudah menonton. Jangan lupa subscribe, like, dan komen, serta share video ini jika menurut teman-teman video ini bermanfaat. Terima kasih.